من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. رواه أبو داود والترمذي. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أعظم علينا المنة بأن أدركنا شهر البركة والرحمة، فكانت نفوسنا بالصلاة والصيام والقيام مطمئنة، وفرض علينا الصوم ليكون حصنا لنا وجنة، وأغلق أبواب النار في هذا الشهر وفتح أبواب الجنة. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد قائد الخلق وصاحب السنة، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме вежарий, лераме йижарий. Вай мархи бетта, мархи бетта бусулба стага шен ма-хуьллу совнах Ӏамалш, шен дика Ӏамалехь, ша дика дарехь сов волуш хила веза, ша кхин болу беттанашкахь еш хилла йолчу Ӏамалел алсам къахьоьгуш, мархи бутт чекхболчу хенахь, Аллаху субхьанаху ва таӀала шена гечдинчух хила къахьега дезаш ду-кх массо а бусулба стага, аса, ахьа, вай массара. ХӀунда аьлча нагахь санна вай вайна Аллахо гечдан бахьанаш ца леладахь, вай Жабраил-маликас дина долчу доӀан кӀел дохур ду. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллама, шена амин аьлла долу. И хӀун доӀа дара? بعد من أدرك رمضان ولم يغفر له. Аллахьан къинхетаман генаваьлла-кх хьо мархи батте а ваьлла, Дала шена геч ца динарг. Ай, хьо мархи баттахь шена гечдан бахьанаш ца лелийна волуш волу стаг, иза Делан къинхетаман генаваьлла-кх хьуна. Муъмин стаг муха хила везаш ву хьуна аьлча, муъмин стаг كالغيث أينما وقع نفع. Иза догӀа санна хила везаш ву, ша мичча вевзачий пайда беш. Ай, ша миччахь хилчий, ша мичча вахчий, оцу муъмин стагех пайда болуш, зене воцуш. Оцу кепара хила везаш ву муъмин стаг. Къаьстина Ӏилма Ӏамош, тӀаккха Ӏилма Ӏамадар тӀехь къахьоьгуш волу стаг. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллама, аьлла: مثل ما بعثني الله عز وجل به من الهدى والعلم. Аллаху субхьанаху ва таӀала шега даийтина долуш долу Ӏилма, нийсо, цуьнан масал хӀун ду хьуна аьлча, боху, كمثل الغيث الكثير, дукха долуш долу догӀа санна ду боху. أصاب أرضا, цхьана латта тӀе, цхьана метте деана-кх и догӀа. فكانت منها بقعة قبلت الماء. Оцу тӀаккха оцу метте и догӀа деача, цхьадолу латто и догӀа шена дӀа а хуьйдина, فأنبتت الكلأ والعشب الكثير، فكانت منها بقعة أمسكت الماء، فنفع الله به الناس فشربوا وسقوا. Цхьадолу метте деана, цо и латта и хи чу а веза, то есть дӀа а хуьйдина, цу тӀера буц цу ма хьала а яьлла, цунах нахана пайда хуьлу. Цхьадолчо иза чу а ца узуш, и хи тӀохлахь дуьсу, тӀаккха Ӏам санна дуй, оцунах наха мала а молу, иштта догӀанах гулделла долу хи, хьайбанаш молу, цунах пайда хуьлу. فكانت منها طائفة لا تمسك الماء ولا تنبت الكلأ. ТӀаккха цхьа меттиг ю-кх, цхьа латта ю-кх, я хи шена чу а веза, буц хьалайолийча дац и, я и хи дӀа а ца хуьлуш, тӀохлахь а дитина, и хи хьайбанаш маларца, я кхидерг дарца нахана пайда хуьлийча дац и хи. Оцу кепара ду хьуна пайхамарегара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Ӏилма, цуьнгара нийсо шега хьакхаьчна волуш волу стеган масал боху. وذلك مثل من فقه في دين الله. И ду хьуна масал хӀо динех шена Дала кхетам белча, نفعه, шена цунах пайда а хилла, نفعه ما بعثني الله به فعلم وعمل به. То есть АллахӀ шена пайда хилла цунах, АллахӀа субхьанаху ва таӀала Делан элчанегахула деана долуш долу Ӏилманах, цуьнца Ӏамал йо цо. وعلم, нахана дӀа а хьоьху цо. ومثل من لم يرفع بذلك رأسا. Оцунна цхьана а хӀуманна корта хьала ца айчун масала, я Ӏилма Ӏама а ца дина цо, я и дӀа а ца хьехна цо. ولم يقبل هدى الله الذي أرسلت به. Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, еана йолуш йолу нийсо къобал ца йина цо. Аса я Ӏилма ца Ӏамийна цо, я дӀа а ца хьехна цо. ДӀа цо муха хьоьху: فاقد الشيء لا يعطيه. Шегахь хӀума йоцучо лойла дац, тӀаккха шегахь Ӏилма ца хилча, цо и хьоьхийла яц. Оцу кепара масал ду, муъмин стаг миччахьа валахь пайда беш хила везаш ву, шегара пайда, шегара дика хӀума дехьа долуш, шегахь и ца дуьсуш, шена Ӏамийча нахана дӀахьоьхуш. ТӀаккха и клочок земли санна хила везаш вац и, я хи чу а веза, и дӀа а хуьйданна, нахана буц ялийтина а доцуш, я и дӀа ца хуьйдуш, нахана хьайбанашна мала цунах хи хилийтина, цхьана а кепара пайда ца беш долу латта санна, иштта хила везаш вац муъмин стаг. Муъмин стаг ша миччахьа валахь, шегара пайда хьаболуш, нах шегара зенах кхоьруш боцуш. Хьо веача хьажахь хьенех, и хьан веа хинца, всё, дӀадели хьуна бохуш, нахана шех бала ца беш, ша волчу меттехь пайденна волуш, иштта хила везаш ву муъмин стаг. Оцу веза хила волчу Дала къаьсттина хӀокху мархий баттахь диканех сов долучарах дойла вай. Оцу веза хила волчу Дала диканиг хезачех, хезачунах пайда оьцучарах дойла вай. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.